Hai, assalamualaikum. Selamat datang kembali di channel Amafan Cooking. Di video kali ini, saya mau berbagi resep dadar gulung isi unti pisang, dan nanti saya akan berikan tips untuk membuat kulit dadar gulung yang berpori kecil serta bermotif seperti ini. Nah, buat kalian yang penasaran gimana cara buatnya, simak terus video ini sampai selesai. Di sini saya sudah siapkan 3 buah pisang, saya pakai pisang kepok ya. Ini boleh pakai pisang jenis apa aja, sesuaikan dengan selera. Kemudian tambahkan 3 sendok makan susu kental manis. Boleh juga ditambahkan dengan gula pasir kalau kalian suka yang lebih manis. Kemudian ini kita becek-becek pisangnya menggunakan garpu seperti ini sampai lembut nah kurang lebih seperti ini ini udah cukup nggak usah terlalu lembut ya selanjutnya ini akan kita masak siapkan teflon kemudian masukkan 2 sendok makan margarin lalu masukkan pisang yang sudah kita haluskan tadi kemudian ini kita aduk-aduk kita masak sampai pisangnya itu kadar airnya berkurang, atau sampai mengental ya, menggumpal. Aduk-aduk terus, nah, kurang lebih sampai seperti ini. Oke, seperti ini aja udah cukup. Jangan terlalu kental banget ya kita sisihkan dulu. Kemudian di sini saya siapkan untuk membuat kulit dadar gulungnya. Saya pakai 10 sendok makan tepung terigu serbaguna. Lalu saya tambahkan 1 sendok makan tepung tapioka dan juga setengah sendok teh garam. Lalu tambahkan air sebanyak 300 ml. Kemudian aduk sampai adonannya tercampur rata dan tepungnya itu benar-benar larut ya. Tambahkan juga 1 sendok makan minyak goreng Lalu aduk kembali sampai tercampur rata Nah ini udah siap Adonan kulit dadar gulungnya Kemudian ambil sedikit adonan Lalu beri pewarna Di sini saya pakai warna merah ya Saya kasih dua tetes Aduk sampai rata Kemudian bisa dimasukkan ke dalam plastik segitiga ataupun plastik biasa juga bisa, ya. Nah, seperti ini jadinya. Ini saya masukkan ke dalam plastik yang udah saya gunting bagian bawahnya, dan ini sisa adonannya saya tambahkan sedikit pasta pandan agar warnanya nanti lebih bagus, dan juga rasanya ada sensasi pandannya, ya. Oke, ini udah tercampur rata. Sekarang panaskan teflon. Di sini saya pakai teflonnya ukurannya cukup besar ya. Kalian bisa pakai yang ukuran 20 cm untuk mendapatkan hasil yang lebih banyak. Ini teflon saya ukurannya 24 cm. Nah, sebelumnya ini saya oles-oles dulu teflonnya menggunakan minyak pakai tisu seperti ini agar nanti eh, kulit dadar gulungnya itu berpori halus ya. Jadi jangan pakai kuas. Lalu kita semprotkan adonan yang merah seperti ini, kita buat motif. Setelah itu, tambahkan adonan yang hijau, kita goyang-goyangkan sampai adonannya itu rata. Ya, tunggu sampai adonannya matang dan lepas dari teflonnya seperti ini, bisa digoyang-goyangkan. Kita bisa sisihkan dulu. Nah, untuk hasilnya kurang lebih jadinya seperti ini. Kalian bisa lihat, ini kulit dadar gulungnya memiliki pori yang halus, ya teman-teman. Lalu, ini isian unti pisang yang udah kita buat tadi. Selanjutnya, tinggal kita buat aja dadar gulung unti pisangnya. Kita ambil satu kulit dadar gulungnya, kemudian masukkan satu sendok inti pisangnya. Tinggal kita lipat seperti biasa, seperti melipat amplop, ya, dan gulung. Nah, ini jadinya bermotif seperti ini, ya. Dadar gulungnya cantik banget. Oke, lakukan sampai selesai. Dan ini dia, dadar gulung isi unti pisangnya udah jadi. Ini dari tampilannya cantik, menarik ya. Jadi, kalian bisa kreasikan dadar gulung dengan versi yang bermotif seperti ini. Ini tampilannya lebih menarik ya, teman-teman. Dan kalian juga bisa kreasikan isinya dengan uh, inti atau unti pisang seperti ini juga. Sekarang kita cobain aja. Nah, ini untuk isian pisangnya itu benar-benar penuh ya, teman-teman. Banyak. Ini kulitnya juga lembut banget Dia kelihatan ya berporinya kecil Bismillahirrahmanirrahim hmm. Ini enak banget Pisangnya manis, gurih dari susu kental manisnya juga berasa Kemudian kulitnya juga lembut Silahkan dicoba Semoga resepnya bermanfaat Jangan lupa di subscribe, like, share, dan tekan tombol loncengnya juga Agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami Terima kasih Assalamualaikum